Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Sizinle birlikte, pardon arkadaşlar, böyle oluyor bazen. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte üzücü ses efektini çekeceğiz. Şimdi dinleyin. Bu kadar arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı. Arkadaşlar tamam, bu kadar çektim. Yani sıkıldım. Ay bu ne? Bıktım. Pardon, sıkıldım dedim arkadaşlar, yani bıktım diyecektim. Böyle değişik sesler yapıyorlar falan. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım.